tell him how I feel about him right now. So we became friends and we were doing a lot together, producing together. I would go to his set. He would tell me to help him direct some scenes if he's not available. Any job Owen Hart wants to do, I'm always there. Any job I want to do, I always tell him, even though he was not more of an actor, he was more of a producer and a director. Of course, he writes all his scripts. So we're like that, we're cool. And some people came into the picture. He was using them as well. I actually introduced some people to him for him to be using as well, and we're just okay, we're cool, we're like that. You see me, eh, the fame that I have now, God gave it to me. God gave me this fame, and I'm grateful for it. I did not stress for my fame. In fact, I started my career through a woman. You guys already know. You know my former boss, the woman that brought me out in the industry. I started from her platform. Immediately I left her, I became a producer. I became a boss of myself. I started training people. I had my team. Do you understand? So time will come that we'll go into that. Not for today. Today is for Owen Hart. So we're together, and yes, it's 5:20. It's 5:33 now. Let's go, guys. I love you all. Share this video. Share this video. Share this video. Share this video. Keep sharing, guys, and keep liking my page and keep subscribing to my page and keep pushing this page forward, because I want to actually move all my everything I'm doing to this page, and we need to, you know, get what we want. So, guys, we became friends. We were doing jobs together and all that. Suddenly, something happened when we went to the location, and stop now, stop, Sagamos, Lolekia, stop. So we were like that, or something happened. Babe, where your wipe? Where wipe? Na ya clean your face. Really? You might dey PM mu yekpo. Okay. Where clean your face? Uma clean your face where? Uwa pe. Oh, okay. Igbe powder. I don baff since. Okay. Before I go down. Okay. So, guys. Okay, love. Okay, love. Osman, you do what? I knew that was not going to work. Amen. I will never fall. See, guys, I no go fit fall. I no go fit go down. You see the level that I am now? I'm gonna be moving higher. Say make I come down. I no go fit come down again. Not possible. No matter what anybody would do. E no fit possible again because God got me 100%. My heart is too pure. My heart is good. My mind is good. No be say I dey praise myself. My heart is too good. So why I will fall or why I will come down? E no possible now. Na higher, higher we dey go. So that aside, so we became friends and all that, and we were doing jobs. Suddenly, something happened in a village that I will not talk about. So we had argument, and that argument really lingered for a very long time. And some people come get opportunity to come dey form, you know, power with Owen Hart and all that. That wasn't my problem because I already moved on. Trust me, me, I'm this kind of person. I no send you. If we are not friends, I no dey know what you dey do. I only care more about people that I call my friends. So we were just there. Now, after like 5 years, I think this is the fifth year, if I'm not mistaken, Owen Hart came back, and that was the viral video you guys saw. Owen Hart actually saw me first before Esther came into the picture. Esther Edokpayi came late to that dance, and immediately she stepped down from the car, we started doing a live video. So that was the live video that, you know, we took into the party ground. So we're already live outside before we went to the party ground. So Owen Hart already made up with me, but I was not on live, so we didn't have any need to record. But though where I was praying, Owen Hart came to meet me. The video is still on my phone, but I didn't post it anyway. But it's still on my phone. So I'm trying to say because I heard some people saying Esther was live. She was live. Why was she? She was already live outside before we even went in. Esther didn't even know Owen Hart was in that party. I told Esther that Owen Hart saw me. Oh, I saw Owen Hart. So, and all that. Oh, she was like, oh, that's beautiful. So she wasn't even really having time because she wanted to go and spray. They came so late. So that's why she had to enter live video. Me and she couldn't do live until she entered inside, and she did not even knew, she didn't know where Owen Hart sat down or where he was at that particular time and all that. So she didn't plan nothing. So for now, when they talk say, and I saw this one, this one, no, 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 she didn't plan it. That's the truth. I was there. I can post the video when me and Owen dey. So what I'm trying to say now is, after that video, after that viral video, a lot of people, a lot of fans out there. So this message is actually for fans out there. Owen Hart did the right thing. Yes. Especially when you know say This person no offend me. Of course, why not? What did he do that is undoable? He and person get issue, he apologize. What is there? Is it a big deal? Some people dey use car take dey apologize to people. Some people dey buy house take dey apologize to people. It doesn't matter how somebody apologize. He did the right thing. So you all that are trying to insult his personality, trying to make him feel he didn't do the right thing, stop it. He's an adult. He knows what's good for him. He's not a baby. He and person quarrel. Not only Esther he apologized to. He apologized to me as well. And I embraced him because Onwe Heart too good as well. Onwe Heart is a very good guy. That guy, he nice. So reconciling with him was very easy because he no really do me that, you know, strong thing wey go be say e dey unforgivable. So Onwe Heart, my brother, if you're watching me right now, I love you so much. I've always loved you as a friend. We had issues, yes. The period we had issues, I never even talk about you to anybody because it was not important. So as you come back, so my brother, I beg, na the right thing you do. You no owe anybody explanation to how you want to live your life. So long as your family is okay, your wife, your children, your close pa, you don't owe nobody explanation. And to those of you on social media, please make una dey calm down. Make una dey calm down. E no make sense say you go just as in wetin or gini. Kí ni wọ́n fi ṣe ẹ́ ni, àbí how my oga take dey speak am? Kí ni wọ́n fi ṣe ẹ́ ni? Eh? Una calm down. Wàá gbèrè yín wọ́n má make sense. So Onwe Heart, my brother, umawe mi dan. Eminu was a very wise decision. And your humility will open ways for you. You are humble. Forget say something happened in the past and all that. You are a very humble person. I still remember, if you wan call me a mommy, mommy, mama, mama, I no senior you, Onwe Heart. You are older than me. You are far older than me. But na mama you dey call me. Mommy, mommy, mommy. That one no mean say I senior you. But you just get respect naturally. You are naturally respectful. That is it. So you did well, my brother, and it's a thumbs up for you. And from my heart of hearts, I let go. See, Onwe Heart, I fit come your house, come eat now, no fear. You understand? So, guys, if you offend person, to apologize no be problem at all. Me wey una see so, I no see you apologize reach me for this life. When I offend you, I no go even fit sleep. Hey, Papa Domosa, come, Baba Domosa, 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 Domosa. That's Baba Eddie Domosa. So as I was saying, make una dey calm down. E no make sense. Una go just hear something, gbas gbos, gbas gbos. No. For that, wetin that guy do, he did the right thing. And I applaud him for that. Evo ya eti we. Evo ya eti wrong go ma wi ya yin ya. Evo ya eti wa mo gbere to we make I beg this person. So long as e fit do, una suppose to. No be the peace una so una dey find all this while. No be the peace. Person don make peace now. Una dey talk say why e do am, why e do am. I wan use phone finish, and I wan use call finish, and I wan use write up finish. E no make sense. Onwe Heart, my brother, like I said before, follow your heart. Oh, this life wey dey so, follow your heart, because at the end of the day, last last, na only you go go. If person die now, na only you go go. Nobody go die follow you. All of us wey see say we dey say, "Oh, I love you, I love you," na lie. People go cry 1 week, they don start to dey lick hand for soup. So my brother, wetin you need na wetin your mind tell you. If your mind just tell you say follow your, do am. Onwe, I'm proud of you and I love you so much. I want you to know this today. I love you and I can't wait to start filming with you again because you deserve it. What you did shocked me. Even when I was resisting you, if na some guys dey your shoes, they go waka comot. I dey tell you say don't touch me, you still dey hold me. If to say una come see my video with Owen Hart, una for scatter internet now. Because wetin me do even, Esther no really avoid Owen Hart o. E just only say, you do like this small. Owen Hart hold am, just hug am. My own. I said, "Don't touch me. Leave me. No hold me." He was still running after. I said, "No hold me. Owen Hart, stop it." But he didn't stop. I don't want to mention somebody's name in this industry. Na go call me say, "Ebony, let go. Let go. As they beg you so, let go." You know? So I just had to, like, now calm down and now let go. But today we are good. I can take my phone and call Owen Hart now. Okay. There's no way I no take block some of una. I must dey block una. Yes, so Owen Hart is a man. Rosemary, please, after this live video, I want to speak with you. I'm not joking because you don win my heart so much. I want to speak with you. Even if you be man, I don't mind. I'll speak with you. You are a good person. So, guys, thank you so much, Royal G. So, guys, Owen Hart did not do anything wrong o. Make una no dey push am again. Make una no dey insult am again. Make una no dey tell am say e fall in hand again. E no